Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i awe mi ta papia over di e tres balornan fe, amor i speransa. Nos tur sa ku ora ku nos ke logra algu den bida nos mester tin fe. E fe ku nos lo logra. E fe ku nos sa ku nos tini pa realisá sierto kosnan. Fe ta algu ku bo por tin, lokual ku bo no ta mira ta bira realidat. Anto ta p'esei nos por tin fe. Fe den nos mes, fe den Dios, fe den e lokualnan ku nos ta bai hasi. Pasobra bo ta bai realisá algu ku ainda bo no ta mira pa motibu di fe. Amor nos ta hinka den tur kos ku nos ta hasi. Ke mendi nos tin un meta nos dilanti, nos tin fe ku nos lo logra e meta aki ku yudansa di ariba, yudansa di Spiritu Santu, i fortifikando nos mes, hasiendo nos bèst. Nos ta hinka tambe e amor den djele pa asina ei nos por logra lokual ku nos ke. Anto e di tres kos ta e speransa ku nos mester tin. E speransa ku nos mester karga semper. Pasobra ora nos no tin speransa, nos ta morto. Pero na momento ku nos ta yena nos mes ku e speransa, nos tin bida. I nos tin e speransa ku nos lo logra lokualnan ku nos ta pone nos dilanti. Fe, amor i speransa nos por usa den tur kos ku nos ke logra. Riba e parti spiritual, riba e parti amoroso, riba e parti profeshonal laboral i tambe riba e parti sosial. Fe, amor i speransa. Tres kos básiko ku nos kada un mester traha riba dje pa asina ei nos por logra lokual ku nos tin gana di logra, nos metanan, nos deseonan, nos imaginashonnan i tur kos ku nos ke krea.